Bhí Pádraig Maher ina chaptaen ar fhoireann na Sáirséalaigh Dúrlas Éile an uair dheireanach gur bhuadar Craobh Thiobraid Árann siar i 2017. An foireann is rathúla i dTiobraid Árann, tá siad tar éis bheith thíos leis le blianta beaga anuas agus 2 chluiche ceannais ath-imeartha caillte acu. Anois ar an stiúir mar bhainisteoir, an éireodh le Pádraig iad a spreagadh? Nó an mbeadh an iomarca ag éireodh ag an aonaigh, rogha na coitianta a chloí i dTiobraid Árann? Mícheál Ó Drisleáin atá i mbun tráchtaireachta an babhta ceathrú ceannais seo ó Thiobraid Árann. Tá foireann láidir roghnaithe ag Éire Óg an Aonaigh don chluiche ceathrú ceannais seo. Dermot McTiernan a thosnóidh sa chúl agus tá cosantóirí láidre os a comhair amach, leithéidí Conor McCarthy, Barry Heffernan agus Conor Hennessy. Mason Cawley agus James Mackey a thosnóidh i lár páirce agus tosaithe maithe acu, leithéidí Tommy Heffernan, Jake Morris agus athrú amháin, Josh Kelleher istigh in ionad Philip Hickey. Foireann láidir ag Dúrlas chomh maith, Paddy McCormack ag tosnú sa chúl agus líne lánchúil láidir le Paul Maher, Denis Maher agus Stephen Maher os a comhair amach. 2 athrú déanach déanta chomh maith, iad san sna tosaithe le Paddy Creedon agus Lee McCormack istigh ón tús. Sea, slua deas bailithe isteach anseo, an cluiche deireanach den deireadh seachtaine anseo i Staid Semple agus áit ins na cluichí leathcheannais ann dos na buaiteoirí agus sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint seo anseo tráthnóna. Deis ón tús ag Éire Óg agus an ceann san ag Jake Morris, an captaen agus an lántosaí agus an chéad cheann aimsithe aige siúd tráthnóna. Anois na Sáirséalaigh ag teacht. Ag iarraidh dul ar chlár na scór agus ceann san imeartha trasna. Dar ndóigh tá siad cóngarach go maith do Staid Semple, an club teach díreach in aice linn anseo. Díshealbhú ansan thar n-ais ar an tarna iarracht ag Lee McCormack. Seans ar chúilín á imirt an-chliste ansan ag na Sáirséalaigh. Dar ndóigh tánaistí na bliana seo caite, chailleadar i gcluiche ceannais tar éis athimirt i gcoinnibh Chill an Daingin. Agus iad ag iarraidh dul thar n-ais dtí'n craobh agus Corn Dan Breen a thabhairt leo más féidir i mbliana. Seo chugainn amach anois Aonach Urmhumhan agus an ceann seo Conor Hennessy ag goideadh thar n-ais go héifeachtach ag na Sáirséalaigh. Deis anois ag Eoin Purcell go healaíonta thar an trasnán ansan. An-scil réidh sin ag an lánchúlaí Denis Maher agus ag an deireadh Purcell ag críochnú. Blocáil maith déanta ag Éire Óg an Aonaigh ansan ach ag an deireadh, beirt ó Dhúrlas istigh ag fiach agus ag iarraidh an ceann san a dhul thar n-ais. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ag an deireadh. Tá sé ag fear lár páirce Dhúrlas, sin é Cathal Maloney. Scaoileann sé le ceann maith eile agus diaidh ar ndiaidh iad ag socrú isteach sa choimhlint. Craobh Thiobraid Árann buaite aon uair amháin ag Éire Óg an Aonaigh, sin siar i 1995. Chailleadar craobh na bliana 2018 áfach, ach an ceann san ag Tommy Heffernan. Iad a choimeád ins an imirt gan cheist anseo. Sin tógtha ansan Dermot McTiernan. Agus Éire Óg an Aonaigh ag lorg scór eile ansan, é sin ag an lántosaí bogtha amach i dtreo an chliatháin ansan, an captaen Jake Morris. Fuair sé an chéad chúilín, ceann eile ansan ag Morris. Ana-scór agus iad gafa cúilín chun na maitheasa arís. Anois Éire Óg ag teacht babhta amháin eile, an ceann seo smachtaithe go hálainn, brú anois ar chosantóirí Dhúrlas. Isteach sa lár a théann sí, deis ansan ar chúl, an ceann seo stoptha! Blocáil iontach agus ar an tarna iarracht glanta chomh maith ag Patrick McCormack ach Denis Maher réidh sin, címid arís an pas trasna isteach sa lár ansan, bhí seans ag Ben West ach ag an deireadh Maher ag teacht trasna mar a dhéanfadh lánchúlaí maith agus ag an deireadh sábháil chomh maith ag Patrick McCormack agus an scór cothrom babhta amháin eile. Anois deis ag Aidan McCormack, sin é comhchaptaen na foirne do Dhúrlas tráthnóna agus ag an deireadh gadaíocht ansan beirt ó Éire Óg ag iarraidh iad a stop ach ní éiríonn leo. Tá seans ansan ag Darragh Stakelum. Ó, díograis san imirt ansan aige. An-chríoch. Scór maith ag Stakelum. Daoine ag rá roimh an chluiche go raibh b'fhéidir 3 chluiche éasca go maith ins an ghrúpa ag Dúrlas agus nach raibh tástáil mórán déanta orthu ach tá siad ag fáil tástáil ceart anso tráthnóna agus seo deis eile ag Éire Óg an Aonaigh ón gcliathán, Sam O'Farrell go healaíonta thar an trasnán ansan aige. Tríú cúilín go dtí seo sa chéad leath ag O'Farrell. Cluiche maith ins an chéad leath. Dúrlas beagáinín níos fearr. Deis ar scór eile. Spás an iomarca ansan tugtha do Stephen Cahill. Seans aige siúd a thríú cúilín a chlárú chomh maith roimh leath am. Agus 4 chúilín de bhuntáiste ag Dúrlas ag dul isteach dtí sna seomraí feistis. Anois lena chosaint ann, curtha chun cinn, níl mórán peile á imirt in Aeróg an Aonaigh agus deis ag na Sáirséalaigh teacht arís. Blocáilte maith ansan ag Conor Ryan agus spás anois os a chomhair amach. Ryan fós ag faire, ag tabhairt fé, cúilín, sin scór maith. Ceann a theastaigh ag tús an dara leatha. Tá siad san imirt i gcónaí anso i Staid Semple agus na Sáirséalaigh anois. Gan ach aon chúl amháin chun tosaigh. An ceann seo sleamhnaithe chun tosaigh ansan. Liam McCormack chun tosaigh. Beirt anois ag iarraidh é a chosaint ach McCormack go healaíonta thar a ghualainn, uillinn ghéar. Sárchúilín ag Liam McCormack. Scil den scoth ansan aige. Ceannasaíocht le fáilt ar chúrsaí le cúpla nóiméad anuas ag na Sáirséalaigh agus an ceann sin imithe isteach arís dtí Paddy Creedon. Beagán de tharraingt ar an gheansaí, pas cliste isteach sa lár, deis anso ar chúl! Ó, sábháil iontach ag Dermot McTiernan. Bhí seans iontach ansan ag Dúrlas ar chúl ach an ceann seo glanta ach glanadh gan a bheith iontach díreach amach chomh fada le Aidan McCormack. Agus ag an deireadh an pas tugtha isteach dtí Liam McCormack, seans aige siúd, an tríú cúilín aige siúd sa chluiche. Ach cad é mar a shábháil Ryan sin? Ach ní raibh an glanadh iontach. Címid arís. Urchar íseal istigh ansan. Ach sábháil den scoth ag McTiernan. Anois Éire Óg an Aonaigh ar dul ar an ionsaí ach blocáil agus cosaint maith déanta arís istigh ansan ag na Sáirséalaigh. Taithí Dar ndóigh, a bheith ag imirt i gcluichí móra mar seo, sé chraobh agus 30 buaite i dTiobraid Árann. Sárghabháil ansan ag Paddy Creedon, an chraobh deireanach in 2017. Tá siad ag féachaint go maith i mbliana. Creedon go healaíonta in airde sna fraitheacha agus toradh maith ag an deireadh. Anois ceannasaíocht le cúpla nóiméad anuas gan cheist ag na Sáirséalaigh, an ceann san dulta ar strae agus Éire Óg an Aonaigh tré Paddy Murphy ach ag an deireadh díshealbhú go cliste amach dtí an taobh so Darragh Stakelum an ceann so díreach laistigh den chuaille, sé chúilín as a chéile ag na Sáirséalaigh agus iad ar a gcompord ag an staid seo. 7 gcúilín idir na foirne an cluiche seo ag sleamhnú ó Éire Óg an Aonaigh ag an staid seo. Anois ag teacht amach ansan Philip McIntyre agus ag an deireadh Denis Maher teacht trasna arís. Cluiche maith imeartha ag Maher. Beirt ansan ag iarraidh é a stopadh agus ag an deireadh tá an ceann seo leathchaillte thar n-ais ag na Sáirséalaigh ach ag an deireadh déanta go maith ansan ag Mikey Heffernan. An pas trasna ansan, b'fhéidir go bhfuil seans ansan leathbhlocáilte tá Dúrlas fé bhrú trasna théann siad agus ag an deireadh tá an cúl ag Éire Óg an Aonaigh. Adam Healy ag an deireadh ins an áit ceart. Ach ceist ansan fén chosaint, féach an spás é ar imeall na cearnóige gan éinne in aice leis, preab na talún agus an sliotar ag dul isteach. Agus, bhuel, an bhearna thar n-ais dtí 5 chúilín. An bhfuil cúl eile iontu? Sin í an cheist. Na Sáirséalaigh go muiníneach ansan, glanta ag Ronan Maher, sin é comhchaptaen na foirne dar ndóigh. Agus Pádraig Maher i gceannas arís i mbliana ar na Sáirséalaigh. Taithí go leor ag muintir Uíbh Eachach an ceann san oibrithe isteach ag Conor Stakelum. Ronan Maher roimhe sin ar fheabhas an domhain. Conor anois leis an tríú cúilín. Agus an t-am geall le bheith caillte, caite anso i Staid Semple. Deis déanach deireanach ag Morris stoptha ar an líne agus na Sáirséalaigh cáilithe go dtí sna babhtaí leathcheannais iad féin, Luachma Caisleán Laighnigh, Maigh Coirce Bhuirís agus Tuaim Uí Mheára ach anso tráthnóna, Dúrlas rómhaith. We always have tough games at Nenagh over the years, you know, historically between the two teams there hasn't been much in it. Um, you know, definitely over the last couple of years anyway, so we knew what we were expecting coming into the game now in fairness and uh, the boys put up a decent performance to be fair to them now and uh, you know, we're delighted to get over that hurdle of the quarter final now, especially after being off for the last three weeks. Tipperary Championship is very competitive. Um, you know, even you know, you've enough work to do to come out of your group four, like you know what I mean. So we're just delighted to get to this stage now, and uh, you know the aim was to progress to a semi-final and give ourselves an opportunity. So um, thankfully the boys came up trumps today, and we got.